Eni sabaa, eni umutlar, eni duygular, eni çalışmalar hem buluşlar. Eni gün gelsin sizä gözäl haberlärlän hem ii keyflän. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Programamızı başlêêrız. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Sabaalän çiidä çiçeklik boyunda çocuklar geçärmiş. Sabaalän çiidä çiçeklik boyunda çocuklar geçärmiş. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenin. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenin. Koy evlensin, koy yavklu olsun, o beni beenmedi. Koy evlensin, koy yavklu olsun, o beni beenmedi. Benim yavklum avada bulut, göktä bir yıldız. Benim yavklum avada bulut, göktä bir yıldız. Açan o duacek, o bana gelecek, o beni alacek. Açan o duacek, o bana gelecek, o beni alacek. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Çiçeklik içindä, Kazayak küüyün kızları, biz dä GRT kanalında Eni gün studiyasından selämneeriz sizi, saygılı seyircilär. Sabaanız hayırlı olsun. Sevgili ana dilimizä, programanın teması büün ana dili, insannarın en büük zenginnii. Nasıl gençlär milli adetlerimizi koruyêrlar hem gerçekleştirerlär, lafedecez büün musaafirlerimnän. Bizimnän birliktä Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili hem literaturası üüredicisi Ekaterina Bogdan hem dä edinci klasın üürenicisi Tatyana Keliş. Sabaanız hayırlı olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa ol, hoş bulduk. Nasılsınız? Nasıl keyfleriniz? İi. Sevinerim, ani bizdäysiniz. Tatyana, sabaa hayır olsun, nasılsın? Sabaa hayır olsun, ii. Bän pek sevinerim, ki büünkü gündä bulunêrım bu studiyada musaafir gibi. Ko bu gün başlasın hepsinizä sevinmelik, ii haberlär hem şaralı momentlär. Ne kadar gözäl ana dilimiz uşaklardan öter, gözäl bilärkän ana dilimizi hem dä gözäl kullanarkan, bän bilerim, ani Tatyana çok yarışmalara da katılêr. İsteerim, Tatyana birazçık annatsın, nesoy yarışmalara pay aldın, ne kadar seversin ana dilini hem ne kadar sana kolay bu yarışmalarda? Bän pay aldım Gagauz regional olimpiadasında. Hederlez, kutlêêrız Hederlezlän video otkrıtkalarda. Liţeydä pek çok konkurslarda pay aldım. Gözäl, bu liţeylerin konkurslarında hem dä regional uurunda konkurslarında pay almaa, sanêrım, siz dä yardımcı olêrsınız, Ekaterina Afanasyevna. Mutlaka, mutlaka yardım ederiz, olêrız herbir iştä destek olêrız, doorudêrız dooru yola, vereriz uşaklara umut, yön, ani gitsinnär ileri, durgunmasınnar, bir erdä durmasınnar. Bilerim, ani bitki yarışmada Genel üüretim bakanı "Kutlêêrız Hederlezlän" sıfra formatından kutlamak kartasını yarışmasını geçirdi. Ana dilimizä hem dä Hederlez yortusuna baalı bu yarışmada pay aldılar beşinci hem edinci klasların üürencileri. 122 yaratmaları baktılar, en iileri seçtilär. Bän isteerim şindi bakalım, var bizdä portretlär, bakalım da sora studiyamıza dönecez. Hadi bakalım. Gözäl, gözäl resimnerdä uşaklar gösterdilär bizim adetlerimizi. İsteerim, siz dä göräsiniz, annadasınız, ne burada görüner, ne burada uşaklar açtılar kendi fikirlerini, te bizim yortunun maanası, atlarlan yarışmalar. Hederlez yortusu, o bir gagauz halk yortusu, angısına bakêrız, angısına bakêr herbir gagauz, herbir gagauz sayacek kendini o zaman patriot olarak da, o zaman, açan o bakacek bizim, tutacek yortularımızı, adetlerimizi, hem en önemlisi dä lafedecek bol ana dilindä. Gözäl, te burada koyunnarlan çobannar, horular yortuyu bekleerlär, karşılêêrlar. Gözäl bir adet, gözäl bir bu yortunun, bu yarışmanın ölä davası, ani uşakları göstermää uşaklara bu adetleri, uşaklar da aaraştırmakları ölä yapsınnar da kendi, ölä deyecez, resimnerindä açıklasınnar bizim adetlerimizi da bildirsinnär dünneyä gagauzluu. Elbet. Gözäl bayramımız da orada. Tatyana, sän dä ölä, var nasıl söleyäsin, açıklayasın, ne görersin sän, ne kadar sevinmeliklän sän dä katıldın bu yortuya, bu yarışmaya. Bu konkursa bän pay aldım büük sevinmeliklän. Biz düşündük çok, naşey yapmaa, nicä yapmaa. Da geldik bir çıkışa. Da geldik bir çıkışa, ani yapacez bir gözäl otkrıtka, neredä bän lafedecäm, neredä bän söleyecäm bir kutlamak. Da oldu pek gözäl, bän pek onu beendim. Biz dä beendik, hem dä genel bakanı da ölä koydu üüsek notu, ikinci eri sän aldın, ama bän bilerim, ani beş uşak Gagauziyadan aldılar ikinci eri, onnarın birisi Tatyana Keliş, ikinci eri aldın. İsteerim, söleyäsiniz, nasıl yardımcı oldunuz uşaa, nasıl katıldı, ne soy fikirleri koydu bu otkrıtkaya, ölä deyecez, bu teklifä. Açan izin geldi bu konkurslarda pay almaa, elbetki, danıştım, teklif ettim uşaklara, ani katılın, pay alın bölä konkurslarda. Bu konkurslar vererlär kolaylık açılmaa uşaklara, diil sade bir uurda, ama herbir taraftan görmää uşakların becermeklerini. Elbetki, bu teklifimdä Tanya düşündü da kayıl oldu. Dedi, bän katılacam bu konkursa. Ne lääzım yapmaa? Biz, elbetki, okuduk, düşündük, baktık, nicä kablediler bu açık kartların kriteriyaları, ne soy. Orada var nicäydi hem video, hem audio yazmaa. Düşündük, benim teklifim böläydi, ani diil sadecä yazıylan olsun, ama işidilsin, ötsün bu ana dili, bu gözäl bir kutlamak onun sözündän çıksın. O yazdı bu kutlamayı. Sora okuduk onu da, birkaç sıra okudu onu, yazdık onu da, elbetki, ekledik onu elektron açık kartına. Onun sözü, elbetki, orada pek beenerim, pak temiz duyulêr bu gagauz sözü Tanyanın sözlerindä. Çıkışlara sevindi mutlaka. Hep bekledi, ne zaman olacek çıkışlar, ne zaman gelecek, var mı? Acaba düştüm mü bän? Acaba notaladılar mı benim işimi? Geldiynän notalamaklar açan, sevindi. Da dedi, burada durgunmayacam. İsteerim, söläsin duygularını, çünkü 122 uşaan yaratmaları bu konkursta bakıldı. Onuştan ikinci eri almaa hem düşmää ölä beş uşaan sırasına. Bu da çok önemli. Nasıl kablettin bu teklifi, nasıl duyguların senin? Bän pek sevindim. Elbetki. Biz düşünmedik, ani, nu, biz gitmedik oraya, ani almaa er. Biz gittik oraya kendimi denemää kendimi. Da açan bän işittim, ani bän kablettim ikinci er, bän pek sevindim, pek sevindim. Sölä bana, Hederlez, ne bilersin aylendän, bekim aylendä nasıl kutlêêrlar, bekim görersin, nasıl Gagauziyada geçiriler çok geniş, çok gözäl, çok şıralı, çok musaafir bizä geler Hederlez günü. Ne bilersin Hederlez yortusu için? Hederlez o ölä yortu, angısı temeller çiftçilik. O pek gözäl yortu, bizdä Gagauziyada o pek gözäl hem meraklı geçer. O geçer Çadırda. Herbir küüdän gelerlär kolektivlär, talantlı uşaklar, angılar oynêêrlar, çalêrlar, annadêrlar naşey da, pek meraklı geçer. Annadêrlar çok işlär, hem büük yaştan insannar, hem dä küçüklär. Küçüklär oyunnarı oynêêrlar, büüklär üürederlär bizim halk oyunnarımıza, türlü oyunnar var, nasıl orada görmää. Bilersin mi gagauzların oyunnarını? Bilersin. Bu arada isteerim nışannamaa, ani o gezdi dä bu gagauz oyunnarına da. Ölä mi? Gezdi, gezdi. Ne soy oyunnara gezdin, ne yaptın hem ne kadar sevdin bu oyunnarı? Bän gezdim Tomayda, Весёлые девчата, Şen kızlar. Biz çok, herbir küüyä geldik, за границу geldik, oynadık. Hederlezdä herbir yıl pay aldık, Kasımda herbir yıl pay aldık. Da konkurslarda, nänı çaarêrlar, biz gidärdik, oynardık. Katılardık. O kadar seversin bizim adetlerimizi mi, oyunnarımızı mı, ne kadar ona sana yakın? Onnar bana pek yakın, o çekiler ayledän. Ayledän bän gördüm, nicä tradiţiyalar geçerlär. Bundan da bän pek severim bizim gagauz adetlerimizi. Ne kadar gözäl, ne kadar mayıl olêrız bölä uşaklara, angıları annadêrlar bütün candan, hem gerçektän, ani ana dilimizi lääzım sevmää, bakmaa, hem dä üürenmää, hem dä üüretmää evlatboylarımızı, küçük uşaklarımızı, dostlarımızı, bilsinnär bizim adetlerimizi hem dä dilimizi. Otkrıtkaya isteerim taa dönmää, isteerim onu birliktä bakalım, sora studiyamıza dönecez. Hadi bakalım Tatyana Kelişin yaratmasını. Bakalım. Saygılı vatandaşlar, paalı dostlar, kutlêêrım sizi Hederlez halk yortusunnan. Ko bu ayozlu gün getirsin evinizä sevinmelik, kısmet hem uygunnuk. Dua ederim sizä saalık, birlik, annaşmak, sevgi hem varlık aylenizä. Canınızda da herzaman olsun sıcaklık, umut hem şennik. Ko ilkyaz getirsin canabinizä eni kuvetleri, ii başarıları hem kısmetli olayları. Hederlez yortusu kutluca olsun. Taa bir kerä sizi kutlêêrım. Ne istärdin göstermää bu senin yaratmanda? Ölä gözäl-gözäl hem okudun, hem annattın. Buyur. Bän istedim göstermää, ani Hederlez o pek büük yortusu. Bizim Gagauziyamızda pek büük yortu. Bu otkrıtkada bana destek oldular benim üüredicim, ana, kakum, boba, aylä. Aylendä gagauzça lafedersiniz mi? Gagauz dilindä bakêrsınız adetleri? Elbetki, lafederiz. Ayledä, evdä salt gagauzça. Bu bölä çok siirek biz studiyamızda işideriz, ama inanêrım, ani ileriyä dooru da bölä uşaklar, analar, bobalar katılaceklar da annayaceklar, ani gerçektän ayledän hepsi başlêêr, nasıl da söledi Tatyana. Aylemizdä ne kadar taa çok lafedecez gagauzça, ölä uşaklar taa bol lafedeceklär, hem dä bölä gözäl yarışmalara katılaceklar. Tatyana, bän bilerim, ani sän taa çok yarışmalara katıldın. Angısı ölä senin aklında kaldı, bekim annadacan? Bän katıldım Mariya Mercankanın yıldönümünä? Da. Ne, okudun mu orada bir şeylär ya da hazırladın mı bir şey? Da, Hederlez yortusu için bir annatma. Biz pek düşündük, nicä onu çıkarmaa, ani olsun meraklı. Biz düşündük. O annatmada yazılêr hayvannar için, koyunnar için. Düşündük da çıktık çayıra, bulduk koyunnarı, da çıkardık orada bu videoyu, montirovat ettik, da yolladık. O zaman bän teklif ederim, şindi okuyasın da biz dä işidelim, nesoy monolog sän üürendin. Hederlez yortusu. Herbir halk kendi istoriya yolunda millet yortularınnan korunêr. Hederlez ayın 6-cı günü gagauzlarda büük millet bayramnarın biri. Hederlez hem Kasım yortuları çiftçiyi temelleer. Derindän tarih yolunu düpedüz bilmeyän halk kendi evelki adetlerindän gayretli tutunêr. Hederlez ilk eşil çimen, ilk çii, kıştan sora hayvannarı körpä yavrularınnan ilk kerä kıra çıkarmak yortusu. Sovetlerdän ileri zamanda bu gündä kurban hayvannarını klisedä kesärdilär. O zamanda, açan Allahın evi kapalıydı, kurban için beslenmiş erkek kuzuları, koçları bu gündä evdä kesärdilär. Kurban bulguru semseleyä, komşulara üleştirilinärdi. Ne kadar gözäl, yalpak hem dä ölä cümnä-cümnä sıralamışsınız bu annatmayı. Kendin mi hazırladın onu? Üüredicin mi, ölä mi? Ama üürendin dä gözäl. Kim seni taa sesledi üüredicindän kaarä, evdä bekim sesledilär seni? Evdä sesledilär. Kakun ne söledi sana acaba? Gözäl mi? Malin bekim, anan, boban? Sölедilär, pek gözäl, pek meraklı oldu bu video. Beendilär. Beendilär. Biz dä beendik. Siz ne deyeceniz acaba? Mutlaka biz aldık Mariya Mercankanın yaratmalarından kiyadı. Düşündük, neçin, neyä ayırmaa, angı yaratmayı. Deeriz, hadi Hederlez yortusuna karşı, ko baalı olsun Hederlez yortusunnan. Da durgunduk bunda, seçtik bunu. Tanya üürendi, elbetki. Kimi erlerdä işledik onnan, neçinki monologu lääzım birazçık diil alatlamaa, sölemää da, kullanmaa, tutmaa durgunçluk nışannarını. Neredä sesledi dä yaptı, gerçekledi bu işi, halizlää çıkardı. Pek sevinerim. Sanêrım ki, Mariya Mercanka üüredici, yazıcı, muzey uzmanı, o da işidecek, görecek, ani onun yaratmalarını yazdıykan, uşaklar okuyêrlar hem dä gözäl-gözäl annadêrlar. Sanêrım ki, sevindirecez. Elbetki, savaşêrız. Herbir yaratmayı yazıcılar sevinersän yazêrlar. Biz dä onnarı uşaklara geçireriz da sözlerimizdä, kiyatta. Da sade o zaman yaşêêr hem yaratmalar, hem dä dilimiz. Ölä. Taa bir yarışmaya sän katıldın. Bän bilerim, ani şiirleri okuyêrsın, beenersin onnarı okumaa. Aleksandra Kristevanın şiirlerinnän hep yarışmaya katıldın, ölä mi? Elbetki, katıldım. Ana dili, Aleksandra Kristeva. Eveldän geldi, belli, sevgili ana dili. Ensedi duşmannarı, dolandı bayırları, atladı çukurları, işledi bozkırları. Yazıldı anmak taşa, büün nedän kaldı aşaa? İlin kanatlı bir kuş, yalabık nicä gümüş, käämil nicä gök kuşaa, gagauz dili, yaşa! Yaşasın gagauz dilimiz. Acaba ne duygular şindi duyêr üüredici, angısı annêêr, ani çalışmaları diil boşuna, ani var bölä üürencilär, angıları sesleerlär, üürenerlär hem severlär. Da, elbetki, pek sevinerim. Hem dä sanêrım, ani biz onnan lafettik, danıştım ona: Tanya, sana ne soy, te bizim gagauz dilimiz ne soy geler, yakın mı sana, zorlanêrsın mı? Elbetki, zorlanêrız, bizim ana dilimiz, boşuna demeerlär. Ana dilini üürenmää bir yaşamak etmeer. Onu her gün biz bir şey eni üüreneriz. Bu sırada halis sevinerim onunnan barabar onun çıkışlarına, başarılarına. Sanêrım, ani o durgunmayacek, gidecek ileri. Bu oldu ona nicä bir, taa bir basamak, sanêrım ki, kendi yaşamasında. Da. Ölä örneklär alêrlar uşaklar, açan katılêrlar bölä yarışmalara. Dedin, ani olimpiadada da pay aldın. Neredä taa ölä meraklı, neredä taa pek sevdin, yarışmalarda mı, olimpiadada mı, ya da hepsi senin ölä canına yakıştı bu yarışmalar? Hepsi. Hepsi yakın. Hepsi yakın canıma. Pek severim kendi ana dilimi. Ana dili pek, pek yakın, çok sıcak bizä deyni. Bu yarışmalar acaba neçin lääzım? Ne sän söleyecän, senin fikirlerin ne soy acaba? Lääzım mı, diil lääzım mı? Uşaklar bekim korkêrlar, bekim sakınêrlar, bekim herkezi ölä temiz lafedämeer, ama bekim becerer yazmaa. Katılsınnar mı uşaklar, gelsinnär mi bu yarışmalara? Elbetki, lääzım katılmaa, neçinki bizim dilimiz büünkü gündä uşaklar diil pek bol lafederlär. Biz lääzım ilerledelim bizim dilimizi, koruyalım onu, sevelim onu, neçinki diil biz kim? Kim onu ilerledecek? Kaybedärsek dilimizi, kaybedecez gagauzluu. Dil yaşêêr, halk yaşêêr. Halk yaşêêr. Dooru. Ölä annadım, ani taa hazırlanêrsınız yarışmalara, taa, bekim dä yılın sonunda yarışmalar azaldı, ama hep o kadar ileriyä dooru da düşünmeklär var. Bizim var neetimiz yazın, yaza işlemää barabar. Ölä mi? Bir aaraştırmak işi aaraştıracez. Barabar mı ya da var komandanız? Yok, biz barabar çalışacez. Koyduk neetimizi, ani yazın kanikullarda da bir aaraştırmak işi yapacez. Bakacez. İslää, açan var haves, sanêrım ki, çalışmalar da başarılı olacek. Seni taa evdä nasıl tutturêrlar, ne taa sana söleerlär, Tatyana, ileri git, bekim ölä taa desteklär, örneklär sana vererlär. Ne isteersin, nesoy yolu bekim almaa, bekim üüredici mi isteersin olmaa, o kadar ana dilinä yakınsın? Evdä destek olêrlar. Bana söleerlär, ani git ileri, bişey korkma, utanma, sendä olêr, sendä olacek bu iş. Gözäl. Seçtin, düşünersin, nesoy sana zanaat bekim yakın, bekim baalı ana dilinnän, bekim baalı bizim adetlerimizlän, o kadar da gözäl havezlän annadêrsın, hem söledin, ani hem oyun oynêêrsın, hem dä katılêrsın yortulara, hem dä yarışmalara. İsteerim yurist olmaa. Ölä mi? Ölä mi, yurist. Ama neredä dä üürenmeyäsin, neredä gitmeyäsin, ana dilini bilärsin, o sana çok yardımcı olacek. Elbetki. Bunu mutlaka bil. Elbetki. Elbetki. Ne söleyecek üüredici, ne kadar kolay mı, zor mu uşaklarlan şindi çalışmaa, zerä ölä var soruşumuz, var ölä, deyecez, problemamız, bunu açıktan söleeriz, ani gagauz dilini sevdirmää, bu bizim davamız da, diil sade üüredicilerin, ama aylenin dä. Elbetki, kayılım sizinnän. Ani bu bizim neetimiz, terbiä etmää, sevdirmää ana dilimizi, ani uşak çekilsin. Ama en ilkin o çekiler ayledän. Ayledä lafedärselär, uşaa taa ilin, taa kolay duymaa kendini, üürenmää okulda da. Çünkü açan uşak zorlanêr, bilmeer, ona bir ayırı yolcaaz bakêrsın, nesoy bir yaklaştırım bulêrsın ona, ani çekilsin birazcık üürenmää dili. Te uşak, ani taa serbest, onun başka, deyecez, bir yolu da, itemneri dä, sınışları da, sanêrım, ani barabar sade analarlan, bobalarlan. Hem dä havezlän uşaklarlan. Dooru. Ölä? Bän sizä şükür ederim, ani geldiniz büün bizä. Bilersiniz, beendim, ani dediniz, ani var taa çok plannarınız, ani ileriyä dooru düşünersiniz barabar çalışmaa. Çok ii, açan ölä gözäl kaavi var baalantı üürenici hem üüredici, hem dä aylä. Sanêrım ki, bölä kaavi tutunarkana birliktä ileri dooru da hepsi yarışmalar kolay geçeceklär. Nesoy yarışmalara da katılmayasın, onnar başarılı olsunnar. Da herzaman dostlarına, kimi yakın var sendä, klasta üürenicilerinä, herkezini teklif et, ani gelsinnär dä korkmasınnar, korkmasınnar lafetmää ana dilimizdä. Saa olun. Saa olasınız. Saa olasınız. Bän dä deerim, ani helal bölä yarışmalara, bölä üürenicilerä hem üüredicilerä, angıları var Gagauziyada, bölä büük kuvetlärlän, deyecez, bölä kaavi kuvetlärlän bizim dilimiz elbetki ilerleyecek. Hem dä bölä gençlär, inanêrım, ani bildireceklär gagauzluu bütün dünneyä. İnanêrız. Saa olasınız. Saa olun. Musaafirlerimi geçirerim, programamızı da ilerlederiz, saygılı siiredicilär. Joacă hora lângă zei, joacă hora cu ai tăi. Simt neamul în gloată dansând, orchestra cu băndul pulsând. Joacă hora cu lângă ai tăi, gata să lasă să... Hai, bă! Dai cu piciorul pe roadă sandala, dansează neamul, dansează țara. Tot așa cu pas mărunt, joacă hangul din trecut. Joacă hangul lângă ai tăi, gata să lasă să... Hai, bă! Doi înainte, unul înapoi, același neam cu balade mai noi. Sunt orchestra cu băndul pulsând, neamul în gloată dansând, prin vene fierbinte din tată în fiu cum transmite inimii foc, în sor ții noroc și pace, în suflet curajul dace. Hai! Neamul revine, chiar dacă pleacă, sângele, sânge rămâne, nu apă. Dai cu piciorul pe roadă sandala, dansează neamul, dansează țara. Tot așa cu pas mărunt, joacă hangul din trecut. Joacă hangul lângă ai tăi, gata să lasă să... Hai, bă! Neamul rămâne, chiar dacă pleacă, sângele, sânge rămâne, nu apă. Adımnêêrız eni günä, saygılı siiredicilär, sizinnän birliktä. Sabaanız hayırlı olsun. Kazayak küüyün yaşayanı Afanasiy Beliogluyu biler bütün küü. O 80 yaşını tamannadı, avaları halk türkülerinä yazêr, gençlerä ilham verer hem ana erini çok sever. Herbir küüdä var insannar, angıları kendi yaradıcılıınnan küüyün can erini kaplêêrlar. Onnar halkın kulturasını, istoriyasını, adetlerini yaşadêrlar. Kazayak küüyünä deyni bu insan Afanasiy Belioglu. Sevda folklor kollektivin hem halk orkestrosunun pay alanı, uşak başçasının uzmanı. Kazayak küüyü muzey uzmanı Elena Terzi getirder aklısına muzıkacının çalışmalarını. Afanasiy Belioglu çocuk başçasına geldi 78-inci yılda. O zamandan biz onu bilärdik çok ii, çünkü o ölä bir muzıkant, ani herbir topluşta, herbir yortuda Afanasiy oradaydı. O duhovoy orkestrada da, o horu da götürärdi, şkolada da çalışardı. Sıra geldi, sora geçti çocuk başçasına. Yok gördük o üfkelensin uşaklara, yok gördük darsısın onnara. Hem dä diil sade uşaklarlan, büüklärlän dä kär ölecä çalışardı. Yıllar boyunca Afanasiy Födoroviç küüyün uşaklarını muzıka uurunda terbiyetti. Onun hatırından çoyu muzıkaylan seftä tanıştı. Работники детских садов, te toplanardılar. Управлениедän учётчики, показывали. Обеденный перерыв, te sadiklerdä uşaklar açan oynêêr, ya, bırakêrlar da, hep o saatlär geleriz Dom kultura. Всё занимаемся. Yaptık te o horu, yaptım pek islää. Шесть человек были ансамбля, Нина Пелагея Степановна, там, ну, работники детского сада второго. Da yaptık ansambl da, hor da yaptık da, te, Захар Николаевич, dedim, ne isteersin, eer alırsaydınız первое место, hepinizä alêrım naşı путёвки, путёвки нашего Крыма. Держал слово. Смотр olêr Tvaritsada. Творится da хор этнический там и так далее. Da biz orada, короче, мы, bizdä мужики были, всё и так далее. Мы заняли первое место, закрыли класс всем. Путёвки, gittik Krıma. Afanasiy Födoroviçin avalarına görä, çoyu gagauzların şairlerinä halk türküleri yazıldılar. Onnarı büündän-büün "Sevda" folklor kollektivi çalêr, söleer "Sevda" folklor kollektivin başı Pelageya Çoban. Ansambl "Sevda", onun türkülerini aldık, edi türküsü var onun bizim repertuarda, onun avalarına görä. Biz artistlär ansambli "Sevdanın" pek severiz o türküleri. Neçinki onnar yazılı ürektän, canından o adamın. Kultura evi başı Mariya Taka nişannêêr, ki Kazayak küüyün kultura evindä yıllarca maestronun türküleri öttü. O pek talantlı bir adam, angısı diil sade ava kursun, ama o biler evelki oyunnarı da, angılarını taa ileri oynardılar bizim Kazayak küüyündä. O oyunnarı, nicä bän işittim o adamın aazından, nicä deerlär, fikirindän, o oyunnarı bir erdä oynamêêrlar. Biz şindi neetleneriz o oyunnarı da, saalıında bulunarkan Afanasiy Födoroviç göstersin bizä o oyunnarı da. Bu zamannarda Afanasiy Födoroviç deer, ki önemli bütün kuvetleri koymaa, deyni talantlı gençleri tutturmaa, iş erlerinä onnarı teklif etmää, deyni onnar ana küüyündä kalsınnar. Yardım et bu insanın uşaana, ani talantı, üüret onu, bir yılın bir üüretsin. Yap onu dooru, gelecek, işleyecek, sendä evlenecek, kalacek burada. Gitmeyeceklär. "Sevda" folklor kollektivi büük dostunu Afanasiy Födoroviçi kutlamaa geldi. Belioglu aylesindä muzıka hem şükür etmeklär adetçä öttülär. Te ne kadar da aulda işleyim, yorulêrsın. Nu, bunu aldım sana, silkine repeci. Bän te pek, te o olmasın, bän yaşamayacam 80 yaşına. Ama, nicä biliner, herbir kuvetli insanı aylä tutturêr. Sevgili eşinnän Nina Nikolaevnaylan 55 yıl barabar yaşêêrlar. Uşaklarını, unukalarını büüttülär ev sıcaklıı, raatlıı, aylä paalılıklarını terbiä ederäk. Bu da onun muzıkasının bir büük payı. Главное, ne bizdä, biz pek düşüneriz bir türlü, как deerlär, одинаково думаем. Tamam, bän isteerim te o sölemää, o da güler, deer, bän dä tamam, tamam, o, значит, bän söleyim, всё, у нас всегда всё одинаково. Te bir türlü düşüneriz dä. Вот. Но сообща da hep iş tä yapêrız ikimiz. Вот, ne o deer, da, deerim te bunu te bölä, всё как скажешь, bizdä bu laf. Afanasiy Belioglunun muzıkası çoktan Kazayak küüyün istoriyasının payı oldu. Ne kadar adan onun avaları öteceklär, o kadar da onun can sıcaklıı insana hem sevgi ana topraana yaşayacek. Saa olunuz bir kerä, siz beni büyütürseniz. Saa olunuz bir kerä, sevdama verdiyseniz. Saa olunuz.